Gramy? O, moda! Nagrało się to, mam nadzieję. I wierz mi, kurwa, że nie szarpałem. Co ty pierdolisz? Co ty zrobiłeś? Kierownicę wyrwał. Co ty zrobiłeś, kurwa? Co jest, kurwa? Jak ty to zrobiłeś? Ty, inżynier! Sprawa jest. A bo ona się wyciągnęła chyba tylko. Nie urwała się, więc wchodzi sobie gdzieś... Tylko się wyciągnęła. Co ty odjebałeś, ty? O. Co tu się odjebało, kurwa, stary? O, moda.